نرجع لكم في حصة Mag Plus في الشطر الثاني. donc خليناكم مع هذا الفاصل. كان معنا هنا فاروق وضح لكم الصورة يعني في ال voyage، واش تجيبوا واش ما تجيبوش، qu'est-ce qu'il faut éviter surtout. Donc هذه كانت à peu près صوره خفيفة مدها خونا فاروق. Donc en ce moment معايا خويا جمال، هو اللي راح يحكي لكم درك على un autre sujet، bien sûr ما عندوش علاقة ب l'immigration، لكن c'est كيما نقولوا حنايا ديروا ال but تاع الحصة تاع Mag Plus هو ترفيهي وفيه ايضا ال côté scientifique de la chose. Donc on essaye à chaque fois d'évoquer un volet scientifique et on essaie d'expliquer, de diluer la chose يعني le plus simplement possible. Donc نقول لك خويا جمال مرحبا بك في معنا في Mag Plus. Donc خلاص هذه الحصه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. مرحبا بك. اليوم donc في ال briefing sujet هذاك حيرني شوية انا. انت قلت ما عندهاش علاقه، mais انا toujours enchaîné مع فاروق. Ah oui. انا كنت من هيك في la régie نسمع فاروق، قال لك زيت الزيتون، مانيش عارف قضيان كبيرة وجايبوا فاروق معاه. قلت له هذا لازم نشوفوا له حل، الطيارة ما فاروق تساعدوش. فاروق مهرب هذا. مهرب. شوف، لا كنت لازم نجيبه في ال bateau. ال bateau donc يلحق حتى l'océan من هيك، mais les rivières des fois راك فيهم des dénivelés، donc on peut pas. ال bateau كي يلحق هكذا راه يمشي يمشي، من بعد يلحق certain niveau ما يقدرش يطلع، donc وين كيما les chutes par exemple ولا donc. لا احنا بصح احنا عندنا البحر، donc كيفاش؟ البحر، ومن بعد كي يوصل دوك هذو ال bateau كي يوصل حتى لهنا راه يروح حتى شيكاغو حتى الاخرين. كيفاش كان les chutes نياغارا، كان des fois lac اونتاريو، lac ايري، بيناتهم تقريبا 80 متر هكا dénivelé. Donc اللي تشوفوه كيفاش ال port طلع؟ هذا ماشي port تاع الماء مالح، هذا ماشي تاع البحر. هذا كاع ما حلو. Donc كيفاش لهذو كرياو القناه، كيما نقولوا حنا canal de Suez ولا canal تاع بنما ولا هذوك، donc c'est ال canal تاع بنما واعر. واعر، donc نبقى نقولوا لي donc هذوما c'est les écluses. كيما نشوفوا مع la régie دركا اللي يديروا لنا la première photo باش نفهمك اليوم تفهم bien. Les écluses ماشي ماكله هذه. Les écluses. ماشي ماكلة، لا، OK. ماشي les méduses، لا، c'est les écluses. OK. كيما راك شايف l'image تماك، donc عندنا le problème، يجي un bateau يوصل un certain niveau، donc la rivière هذيك فيها dénivelé، كاين هنا وكاين ما بين le bas haut كاين 2 متر، 3 متر، 5 متر. Donc واش يديروا هما؟ Des écluses. Donc كيما نشوفوا la porte en amont هذيك لهيك، donc le premier bateau arrive par là، voilà كيما تبعوا معنا ب la souris تماك، وهذيك la porte elle va s'ouvrir، la vanne، donc ومن بعد ال bateau il va avancer au milieu، donc راه au même niveau. ومن بعد كيما تشوف la vanne de sortie هذيك تتفتح والماء يولي يهبط. كي يهبط الماء في هذيك le sas يعيطولو. Donc le bateau يهبط يهبط يولي ال même niveau كيما l'aval. Donc لا. تسمى يفرغ الماء. يفرغ الماء، donc ال bateau يهبط. يهبط، OK، يهبط بال poids تاعو يهبط. بال poids تاعو يهبط مع الماء. Donc هنا le bateau راه ولا من ال niveau هذاك تاع l'amont اللي كان عالي ولا هبط ولا normal ويكمل الطريق نتاعو. Avant cela هذه c'était comme une chute، كان dénivelé تاع بالك 2 متر، 5 متر، jusqu'à 15 متر. Donc هذا هو l'écluse. ولو كان نشوفوا la définition تاعها، c'est un ouvrage d'art implanté dans un canal ou un cours d'eau pour le rendre navigable et permettre aux bateaux de circuler ou surtout de franchir des dénivelés. Dénivelé يعني كاينه une différence ما بين un point et un point. OK، يعني niveau 1، niveau 2. Niveau 1، niveau 2. باش يطلع ال bateau تما، حنا باش نطلعوا لازمنا ascenseur، donc ils ont créé genre d'ascenseur pour un بصح bateau. هنايا راهو هابط هنايا، شغل ماشي طالع. كيف كيف، dans les mêmes sens، يا اما جا وحبينا نطلعوه، la même chose. ايه، كيفاش par exemple؟ كيما كيفاش نشوفوا كيفاش مع يتشبك؟ يديروا la deuxième photo، donc tu vas voir la deuxième diapo. Donc هنا tu vas تفهم، راك تشوف كيما هنا عندنا هذوك يعيطوا لهم les bacs d'eau، هذوك يعيطوا له sas. Sas. Sas 1. ال bateau يدخل في le sas 1، نعمروه ماء. يولي ال même niveau كيما sas 2. Donc يقدر ي accéder. Non، نفتحوا الباب يكون مغلوق، كيما تشوف la figure تماك الأ الفوق، يدخل مع suivant la flèche. ومن بعد يغلقوا موراه. نهبطوا ولا نطلعوا في الماء، ça dépend qu'est-ce que الا راه طالع ولا هابط. Donc نتحكموا فيه. نتحكموا فيه ومن بعد نغلقوا نفتحوا له deuxième porte ونكونوا في l'image B. هذوك وهذوك les bassins هذوك يسموهم هما sas. Donc يكون في un sas، تفتح له الباب يكون ال même niveau كيما le deuxième sas ويطلع. هذه غير تصويره برك، mais c'est grand، c'est grandiose، هذه تاع تفوت بابور هذه. Oui، دوك نشوفوا la suite تاعهم، mais juste pour comprendre le phénomène تاع les sas هذوك، و ça dépend على حساب la dénivelée. Ça se peut que c'est juste deux sas et tu seras directement في le niveau تاع ال bateau اللي تحب تروح ليه تاع الماء ولا plusieurs، كيما نشوفوا donc la photo suivante مع la régie. C'est هنا تقدر تشوف c'est combien، عطيني à peu près هنا شحال كاين من sas. نعطيك هذه la question، نعطيها لك انت، قول لي à peu près شحال. À vue d'œil هكذا صعيبه، وانت كيفاش حسبتها انت؟ حسبت. انا ما نجاوب. حطمه البيض هذاك شحال كاين. Donc هذا dans un petit canal، راك تشوف la pente كيفاش دايره. هنا من قبل c'était des chutes. Donc c'est comme un escalier en fait. Escalier. D'ailleurs راك صبتها هنا، عيطوا له هذا، c'est جاية في le sud تاع l'Angleterre. يعيطوا لهم les écluses escaliers. كاين au total كاين 16، donc 16 sas، هذوك 16 bassins نقولوا باش نسهلوا، 16 bassins. ال bateau يدخل يطلع، يدخل يطلع. يعني يدخل يتعمر به الماء، يطلع. يزيد يولي ال même niveau مع le sas اللي après، من بعد ال même niveau، ال même niveau. Ainsi de suite. Ainsi de suite، ça soit يطلع ولا ça se peut يهبط. الا كان من فوق لتحت. Donc c'est ça. وكيما هذا داير له deux، يقدر يدي en même temps deux bateaux، واحد يطلع وواحد يهبط. تسمى هذه l'image كما نقولوا تبنى صغيره، تبنى شغل mais. كاين non، كاين des bateaux de plaisance. هادو par exemple c'est dans des petits bateaux de plaisance. Généralement هي يا اما تصيبها في les petites villes ولا تصيب ثاني في ال commercial. لو كان نروحوا لل commercial، par exemple القناة اللي تعرفها كاع، اللي نعرفوها حنايا، قناة السويس. قناة السويس. اللي هي في مصر. في مصر. Donc c'est pour relier donc la Méditerranée مع la mer Rouge، donc من بورسعيد. البحر الاحمر مع البحر المتوسط. المتوسط. Donc c'est كاين من بورسعيد اللي جاي في la Méditerranée حتى ال port Suez اللي جاي de l'autre côté، كاين 162 كيلومتر داروا canal. Mais هذا ال canal هذا ما فيش des écluses parce que plat. Plat. Plat تماك، ما داروش des écluses. Donc juste pour علاش؟ Pour faciliter، au lieu de faire le tour كاع على l'Afrique من التحت، ils ont créé canal. هذا دار في وقت جمال عبد الناصر. قبله كاع، c'est les Français، في وقت les Français. في وقت les Français، يعني كي كانوا محتلين مصر. 1800 كذا، c'est un ingénieur français، ils l'ont créé تماك. ودوكا dernièrement ils l'ont élargi، جمال عبد الناصر، donc ils l'ont ouvert وغلقوه مع حرب les 7 jours، ils l'ont fermé. Donc ça, mais c'est depuis 1800 qu'il existe. Mais bon، لو كان نشوفوا ça facilite le transport. و juste une parenthèse، les revenus c'est genre 7 millions de dollars par jour، donc ليهم c'est beaucoup d'argent. Il y a de l'argent derrière. 7 millions de dollars par jour لمصر هذاك، donc c'est quelque chose de très rentable. يعني 7 millions de dollars هذه صدر شكون يخلصها؟ Les bateaux، شغل انت تخلص راك فايت من تماك. يعني c'est une taxe ولا كيفاش؟ Non، c'est que شغل pour utiliser، كيما نقولوا نتايا تفوت في un pont لاكا tu payes، كيما نقولوا هنا ال péage، pont تاع la 25، تدخل تخلص. يعني c'est un service، donc tu payes le service. ايه، الا حبيت ما تخلص روح دير tour على l'Afrique، هبط على l'Afrique du Sud، دور من هيك دور لهنا. À ce moment-là tu perds beaucoup de carburant, beaucoup. C'est ça, beaucoup de carburant، donc c'est ravitaillement تاع les و l'autre canal المعروف ثاني الكبير، canal هنا في l'Amérique du Sud. هو bon، عندنا canal de Suez هذا، donc قناة السويس، وعندنا تاع بنما. بنما، canal بنما. هذا واعر واعر، canal تاع بنما واعر، تسمى كيفوت واحد يفوت جمل ما يفيقوش به. C'est ça. Donc هذا canal بنما هو c'est pour l'océan، يعني يسمى Atlantique مع ال Pacifique. من قبل ال canal هذا qui faisait le tour، par exemple pour aller de New York منا، tu fais le tour pour aller jusqu'à San Francisco de l'autre côté, c'est 22 500 km. Avec Canal Panama, c'est la moitié, 9500. Donc au lieu يروحوا كاع من هيك، يهبطوا لبنما، يدوروا، يعاودوا يطلعوا، donc c'est 9500. يعني c'est un raccourci. C'est un raccourci. و canal Panama, c'est 5% du commerce mondial qui passe par là. يعني ça représente un PIB énorme، يعني البنما يعني. Donc c'est ça. Donc juste ثاني باش نعرفوا ال canal بنما هذاك، c'est فيه trois écluses، parce que حنا ال sujet تاعنا c'est les écluses. نشوفوا مع la régie les images الجايين، تشوف دروكا نكبروا، تشوف هنا. هذا تاع بنما. C'est تاع بنما. C'est énorme. Donc c'est C'est gigantesque يعني. Gigantesque، donc c'est des gros gros bateaux اللي يرفدوا 6000 7000 10000 conteneurs en même temps. راك تشوف يعني في ال bateau شغل الباطيمه على بالك. C'est ça. Donc نشوفوا la photo après ثاني، c'est toujours canal بنما pour avoir une C'est impressionnant. Voilà، donc هنا او فات راك تشوف le bac كان معمر فوق هذا le sas نتاعنا، و parce que c'est la largeur تاعو كيما عنده trois écluses. كاينه وحده واسمها تانيك ميرافلو، 1.7 كيلومتر هي، و la dénivelée c'est 16 متر. 16 متر. 16 متر، donc. ال bateau باش يطلع لك 16 متر هكا c'est impossible. Donc بلي هذوك les sas il va faire une dénivelée تاع 16 متر. مع ال poids رانا نشوفوا في les conteneurs كيما هذا، c'est un paquebot كبير gigantesque وراه رافد معاه les conteneurs. كيفاش يديروا باش يعني pour éviter justement باش ما يترومبليوش les conteneurs، parce que راهم محطوطين، c'est modulaire، c'est pas fixe يعني في le bateau؟ هذيك ثاني تشوف les bassins عندهم des trucs spéciaux في les côtés باش le bateau يبقى toujours en équilibre. en équilibre. ايوا. شوفوا la prochaine photo، la même chose، c'est un autre bateau هذا يترونسبورت les voitures. تشوف يتوشي يعني parce que la largeur تاعو c'est 33 متر. Donc dans le prochain projet نتاعهم، je pense c'est 2017 qui va finir، c'est élargir. Mais c'est-à-dire une photo كيما هذه، un paquebot كيما هذا راه j'imagine يعني راهو يتحرك vraiment يعني une vitesse تاع un escargot. ما يتحركش، il est tiré باش déjà يعيطوهم les mulots، les mules. Un petit bateau il va le tirer، يحبس les moteurs تاعو، il va le tirer باش كيما قلت انت pour que ça bouge pas، c'est très très sensible يعني. sensible. هما يعيطوا له دايما le mule، le mulos، حاجه كيما هكا en espagnol، mais l'origine تاعها c'est les mules، يجبدوه ال bateau هذاك، ils vont le tirer، ils vont le tirer. ايوا، نروحوا la photo الاخرى. Donc هنا c'est une image، tu vois هنا c'est les deux Pacifiques، Atlantique الاخر هذوك. les deux images يعني macro يعني. macro. Donc فاهم هنا بتشوف كاين des montagnes وكاين comme ça، ils ont créé ال canal، juste il y a des difficultés. Donc هنا juste pour montrer la يعني شغل البلاد قسموها على زوج. ما على زوج، c'est l'utilité تاع les écluses نتاعنا، parce que كيما في مصر كان اللي هضرنا عليه c'était simple parce que y avait pas de dénivelé، donc ils ont creusé وردوها كاع niveau واحد و un canal tout droit. Mais بنما donc il fallait faire، عندهم trois écluses، واحده فيها 1.7 والاخرى فيها je pense 2 kilomètres، mais donc y a des dénivelés كيما تشوف كاين des montagnes. Mais c'est un travail énorme يعني pour diviser un pays en deux هكذا، يعني quand on dit diviser، mais c'est diviser physiquement، diviser sur le plan géologique يعني. Bah, حنا نشوفوها هكاك شويه، mais généralement ما كاين les environnementalistes ils étaient pas contents parce que كي دير هكذاك tu coupes un canal، tu coupes une rivière، la faune ما تمشيش وكاع كاينه، ils ont bien étudié ça. Donc يعني كاين des effets يعني. Impact environnemental تاع هاد الفين تاع. Donc mais qu'est-ce que tu veux، 5% de l'économie mondiale qui passe par là، donc y a un coût. Allez chiffrer يعني. Donc هذا هو الفين تاعنا. يعني c'est des centaines de millions voire des milliards de dollars. C'est des milliards، c'est des milliards. البنما، donc هذاك le canal تاع بنما c'était construit، érigé par les Américains jusqu'à 1999 dernièrement برك qui a été récupéré par les Panamiens. Donc le bénéfice كان يروح les États-Unis. Américains كان يعطوهم quelques ristournes هكذاك، mais c'était parce que c'est eux qui ont continué la construction. Donc c'était érigé par les Américains jusqu'à 99، je pense، oui c'est 99. تبع على حسب هضرتك انت، le Panama c'est un pays riche alors غير بال canal de Panama. C'est ça، c'est parce que مصر c'est la troisième revenu تاع ال devise هو ال canal Suez، ما عندوش بترول ولا. يعني après le tourisme. Le tourisme، autre chose. الفلاحه بالك. Mais ال troisième c'est ال canal Suez، راه يجيب لهم 7 millions dollars par jour. Donc هذيك c'est quelque chose كيما قال لك. يعني c'est plus que البترول، c'est énorme. Oui، c'est plus que البترول، ما عندناش بترول، donc c'est de l'argent كيما قال لك quelque chose. Donc لو كان نعاودو نولوا لكندا، on peut voir maintenant la prochaine diapo. كندا تانيك عندنا les écluses فيها. هذه شنو بلاصه هذه؟ C'est toujours Panama هذه. C'est toujours Panama. Donc là toujours Panama، c'est juste une autre photo. Donc si on photo la prochaine photo، normalement on va arriver هذه. وين؟ Voilà، d'après toi وين هذه؟ هذه كيباك هذه ولا؟ La capitale تاع كندا هذه، ماشي؟ اه اوتاوا. اوتاوا، ما مشيتش معنا l'excursion تاع اوتاوا. بصح la photo هذه، l'angle هذا ما شفتوش déjà. Donc اوتاوا كاين عندنا canal Rideau، canal Rideau c'est de Ottawa. هادو quatre photos وانا من هنا. Donc c'est la même، هنا c'est les mêmes، la c'est plusieurs angles يعني. Celle à droite en haut c'est la vue aérienne، نشوفوا les écluses تماك ما يبانوش. À droite كاع au fond c'est ال parlement و à gauche c'est ال château Laurier، وبيناتهم كاين les écluses. كي نروحوا نشوفوا ال parlement، généralement c'est la vue touristique juste après. الناس تروح تشوفهم، تقدر تظن تشوفهم. idée justement لو كان درنا émission spéciale la capitale تاع le Canada اوتاوا، درنا une visite guidée mais à travers l'émission Mag Plus، اللي كانت تعمل مزية خونا جمال، parce que انت تعرفها مليح vu que مع les excursions اللي درتهم شحال من عام مع centre culturel algérien. donc لو كان دير لنا une émission spéciale اوتاوا، انا ما نقولش لا. C'est noté. C'est noté. ما نعرف الى la régie ان شاء الله تعجبهم الفكره، انا on va réaliser cette c'est émission. noté، on va la faire ان شاء الله. mais كيما قلت لك، هنا هاد les écluses اللي في اوتاوا côté du parlement، كيما كنت شفت تماك، donc عندهم كاين neuf écluses pour relier من la rivière اللي من تحت للفوق، parce que كاينه une dénivelée. وال canal Rideau، pourquoi il a été créé؟ Il a été créé pour relier ces 200 km, la ville d'Ottawa à la ville de Kingston. 202 km. Tout un canal. Dont 19 km creusés à la main. باليد. يعني ما كانش existait naturellement؟ كانوا من قبل les Amérindiens وهذوك par les canaux، mais ما كانش bien navigable. من بعد كي داروا la capitale و stratégique pour la navigation، قال لك c'était un projet par le général By، هذاك اللي سموه عليه ال marché By في اوتاوا. donc c'est l'idée نتاعو qu'il a été construit، سمو canal Rideau. donc il est navigable، 202 km navigable. donc تقدر ديرها en bateau de plaisance en 3 5 jours، حتى بالكاياك يديروها تماك الناس. donc c'est maintenant déjà c'est classé patrimoine mondial. وفي l'hiver يغلاسي ويولي le plus long patinoire au monde à ciel ouvert. اه، يولي patinoire carrément؟ patinoire directement، carrément. donc تقدر patiner surtout داخل في اوتاوا، donc les gens ي patinent تماك فيه هو. واو، ça doit être impressionnant هذا. oui، وتماك هو واش فيه؟ bon، donc هو فيه كيما تشوف هكا هذوك les écluses، فيه neuf باش تهبط من تحت حتى تطلع من تحت ال parlement. يعني neuf paliers. neuf paliers ولا neuf sas هذوك اللي يعيطوا لهم، ولا neuf bassins. هذا c'est quelque chose à voir في اوتاوا. الى الانسان si vous partez à Ottawa، donc c'est quelque chose à voir. Donc هذه هضرنا، juste donné un exemple على اوتاوا، mais في la navigation في les bateaux اللي يجوا هنا لكندا يلحقوا حتى لمونريال، و à Montréal ça commence les écluses. كاين هنا écluse في مونريال ولا ما كانش؟ انا شفت غير ال port هنايا في port de Montréal، mais ما شفتش بصح اللي يكملوا يجوا ال port c'est fait، OK، mais كاين اللي راهم يكملوا حتى نياغارا وتورونتو من هيك. Donc Niagara c'est censé plus haut que ال port تاع مونريال، c'est ça؟ mais هنا في مونريال كاين les écluses de Saint-Lambert. مثلا نشوفوا في les photos les suivantes، عندنا les écluses juste ici la rive sud، donc le pont Victoria، voilà، راك تشوف هذاك راهي مونريال و le pont Victoria، ومنا تقدر تروح تفيزيتيهم وتشوف les bateaux. Donc, si vous voulez voir à quoi ça ressemble des écluses avec des gros gros bateaux, donc allez écluse Saint-Lambert, tapez sur Google et on peut les voir, ils sont juste ici à Montréal. Sinon la suite, حتى الاخر عندنا 47 écluses. Par exemple كاين منا في سان لورون كاين 7، كاين dont 5 canadiennes et 2 américaines jusqu'à lac Ontario. ومن بعد نياغارا، pour passer من lac Ontario lac Erie، نياغارا عندنا 80 متر. Mais de l'autre côté، قبل ما نلحقوا تشوفوا des écluses، كاين 8 باش نوصلوا lac Erie de l'autre côté. Voilà، c'est يعني c'est vraiment يعني c'est vraiment باش la navigation، باش les bateaux راهم يروحوا حتى الامريكان، les 5 lacs تاع Nord-Amérique. شكرا لك جمال. يعطيك الصحة. Donc عطيتنا يعني vraiment aperçu هايلة على les écluses. انا c'est la première fois de ma vie en tout cas. على بالي que ça existe، على بالي le canal de Suez، canal de Panama، mais j'ai jamais يعني فهمت exactement comment ça marche، les dessous تاع les écluses، parce que هما اللي يديروا les dessous، les dessus تاع les bateaux. OK، شكرا لك خويا جمال. donc ملاقاتنا السمانه الجاية ان شاء الله، نتلاقاو ونحكيو على d'autres sujets très intéressants، scientifiques، tout tout tout، culturel، donc dans tout. خونا فاروق ثاني يكون حاضر معنا، وان شاء الله on essaiera d'avoir des invités من ذاك. donc نعطيكم موعد السمانه الجاية. d'ici là اكتبوا لنا justement على page Facebook Radio Québec Plus، راكم تشاهدوا فينا على en direct على la page YouTube. Je vous signale qu'il y a une émission qui s'appelle l'Index. Elle va venir يعني tout de suite après هذه l'émission تاع Mag Plus. Restez branchés في هذه القناة يوتيوب، ما تكيتيوناش، c'est très intéressant، l'Index مع سليم شويب dans quelques instants. D'ici là, Zine vous dit ciao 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 ciao.